Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 7, 2025, tlawngkai ni hnih zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Hakha ih mino an kaihmi 10 an thlah sal. Ralhrang bom thlaknak in minung 20 tlun an thi. Myanmar rammi minung 60 hnaṭuan an suah. Thluak lam thu theihkonak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha ih mino an kaihmi 10 an thlah sal. Thuneihnak latu ralhrang commission controlnak hnuai ih ummi le ralhrang zalennak Chin ramkulh Hakha khuapi sung Zarhpi ni Pathian thangṭhat ṭheh hnu inn lam ih tlung tualsung mino minung tam zet cu ralhrang pawl in zianghman a san um loin an rak kai. Mino minung 40 tlun an kaihmi sungah minung malte te an rak thlah hnuah October ni 6 sun ah tualsung mino minung 10 pawl cu an thlah zalen sal nain mino minung paruk pawl cu ralhrang pawl in thlah duh loin an khum lai. Hi thu ah Hakha khuasung mi pakhat cun Chin ramkulh Hakha khuapi sungah a liamcia August thla sungah ralhrang kawngsil pawl in biakinn ihsin khawm ṭheh ih ra tlung tualsung mino an kaihmi sungah minung 10 pawl cu ralhrang commission pawl in an thlah zalen sal tiah kan thei. October ni 5 zarhpi sun ah tualsung mino minung 10 pawl cu an thlah zalen zo nain mino minung paruk pawl cu ralhrang pawl in thlah duh loin an kut sungah an ret hrih lai. Hi tualsung mino minung 10 pawl cu ralhrang pawl in an thlah zo. Tu ah minung paruk an tang lai. Ralhrang pawl in tui tualsung mino an thlahmi pawl hi sualnak zianghman an neih lo ruangah an thlahmi a si. Cuvekin tui an kaih hrih laimi mino minung paruk pawl khal sualnak zianghman tuahtu an si lo tiah kan thei. Mahten Hakha khuapi sung ih umtu pawl an si ko. Annih khal nikhat ni ni ahcun an thlah zalen sal ding zum a um. An zaten voikhat thlah ih an thlah duh hrim lo ruangah a si ko ding. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah a liamcia August ni 3 zarhpi sun ah HBC biakinn ihsin khawm ṭheh hnu inn lam ih tlungtu mino le Hakha Kankaw pehtlaihnak lamzin ih an tuahmi hlaphak dawr ih to tualsung mino minung 40 tlun pawl cu a san zianghman um loin ralhrang pawl in an rak kai. Ralhrang pawl ih an kaihmi sungah tlawngta minung pasarih le sizung ihsin suak pekte minung pakhat cu voikhat thla an rak thlah zalen zo. August thla sung ih an rak thlah zalen hnuah midang pawl khal an duh tik caan caan ah an rak thlah zalen. Tufang ah ralhrang kut sungah Hakha mino minung paruk an tang hrih lai. Ralhrang pawl hin ralphawi an kaih hrimmi a si ko ding zum a um tiah Hakha khuapi sung ih mi pakhat cun a sim. Chin ramkulh Hakha thu ih zinzawinak tuahtu pawl cun Chinland Council kut hnuai ih ralthuam kai CDF Hakha pawl cun Hakha khuasung mino pawl cu Hakha peng suahsan hrimhrim an rak kham. Khuapi suahsantu hrekkhat khal check gate ihsin an rak kai sal. Cuih tlunah hmun dang ih um Hakha peng hnahthlak mino pawl cu tui 2025 kum sung rori ah Hakha peng sung ih kir sal dingah thusuah hngetkho an rak tuah. CDF Hakha pawl in mino pawl khualeng suah an kham le hmun dang ih um mino pawl Hakha peng sung ih an kirter hnuah Hakha khuapi sung ih ralhrang kawngsil pawl cun duhtawk in mino an kai, duhtawk in sualsuah in an cangvai sinsin. Khuasung ah kilhimnak an la ih October ni 6 sun tiangah Hakha khuapi sung ih mino pawl zalen zet in an suak vak ngam lo. Lamzin tonawknak pawl ah mino an kai, bai laisin an cek, mino an kai, bai an laksak, cuih bai pawl cu tangka thawn an tlenter. Chinland Council cun tui 2025 kum lan hrimhrim lo dingin Hakha le Thantlang khuapi lak do awknak an fehpi ding thu official thusuahnak an rak tuah. An thusuah tuahmi vekin tuihsun ni tiang zianghman hmalaknak an tuah lo ruangah ralhrang pawl cun Hakha peng sungah zalen zet in hrilawknak tuah an tum ih Hakha peng mipi zatek sungah 70% pawl cu ralhrang pawl ih tuah dingmi hrilawknak ah vote pe dingin an hmin cazin a tel. 2025 kum ih khuapi lak do awknak an fehpi dingmi cu tuhri ahcun a cang thei lo dingin a lang. Hi vek ruangah Hakha peng sung ih mipi pawl khal in harsatnak an tong phah thei. Chin dothlengnak tuahtu pawl kom pakhat a simi Chinland Council, CNF, CNA, CDF Hakha pawl hin a tak rori ih hmalaknak an tuah zaang cu a ṭul tiah Chin ramkulh Hakha thu ih zinzawinak tuahtu lam cun an sim. Ralhrang bom thlaknak in minung 20 tlun an thi. Sagaing ramṭhen Monywa District Chaung U peng ah Tadinchut Lapi zanmei savangtu pawl cu ralhrang pawl in a purpipin bom thlak ih an thah hnu in paramotor le ralhrang parachute herkual aw in pehzom ih bom an thlak sal vekin ralthuampi thawn khal cawl loin an kap tiah hmunram thuthang hrampi in an sim. October ni 6 zanlam nazi 8 hrawngah Monywa le Chaung U peng nitlak lam hmun pakhat ah Thadinchutla pi zan ah ralhrang dokal in meifak tleunak in duhphorhnak a tuahtu pawl cu ralhrang pawl in 120 mm ralthuampi pahnih hmang in paramotor thawn bom thlak in an that. Nauhak le nunau pawl telin hmunram um mipi minung 20 tlun an thi i minung 50 in hriamhma an ngah. Cuti bom puahnak le thah-awknak a suah hnu Makui khuapi i nitlak dunglam military command Namakha sung ihsin paramotor pahnih an ra zam sal i Mungyua khuapi nisuah thlanglam le nisuahnak lam ah bom an thlak sal vekin Mungyua khuapi luhnak Ma-u-ket, Chausippung nitlak lam um ralhrang pawl khal in ralthuampi cawl lo rori in an kap hngai tiah khuami pawl in an sim. Paramotor le ralthuampi pawl in an kap hngai. Khuitawk hmun ah an tla ti cu ka thei lo. Hmunram um zaten an thinphang. Mungyua Namakha in paramotor pahnih thawn bom an ra thlak. Cuih tlunah Mungyua Chausippung in ralthuampi an kap. Ma-u-ket khal in an kap tiah Chawng U tualsung mi pakhat in a sim. Ralhrang pawl in paramotor thawn bom an thlaknak ah a thi le hriamhma ngahtu an tam tuk i cuih hriamhma ngahtu pawl cu sivai thawn tuamhlawm dingah harsatnak a um. Ralhrang pawl cun tuvek in pehzom i bom thlaknak le ralthuampi an kap rero ruangah hriamhma ngahtu pawl sivai tuamhlawmnak dingah harsatnak an tong. Tuhri ahcun a thimi hi minung 20 tlun an si i hriamhma ngahtu hi minung 50 leng an si. A thitu hi an pung bet men thei. Kutke a kiakmi le an ruak a tammi pawl hi khuitawk ah lak ding an si ti theih lomi an tam tuk tiah khuasung mi pakhat in a sim. Mungyua khuapi nitlak saklam military district command in paramotor pakhat thawn meisa vangtu miburpi lakah 120 mm bom pahnih in a ra thlak. Mungyua le Chawng U ramri meisa vang in duhphorhnak tuahtu pawl cu paramotor ra in 120 mm bom pahnih a thlak i hriamhma ngahtu khal an tam. Kutkiak kekiaktu khal an um. Sivai tuamhlawmnak pek ding len a harsa. Chawng U peng sungah ralhrang pawl in khuate pawl ah do-awknak um loin ralhrang parachute le vanzam thawn bom thlak in an that. Ralthuampi pawl thawn tu le tu an kap. Tapikcin peng do-awknak ah ral sung i peng 7 hlannak i um khua kiang ralkap kem ah a thlatel rei a rel awtu Brigadier General Min Min Htui cu Min Aung Hlaing in Mungyua Namakha Division Commander si dingah dinhmun sang a pek hnu Min Min Htui cun hi vek in Mungyua telin hmunram sungah a duhduh in bom thlak in mithahnak a tuah rero tiah khuasungmi pawl cun an sim. Cuvek in Sakai ramṭhen Suibu peng mipi kilhimtu ralkap in kum 3 sungah ram le miphun hrang nunnak petu ralkap sungtel pawl hrang hngilh lonak caan ser an tuahsak tiah Pakha ṭuanvo neitu pawl hnen in kan thei. Ralkap an din kum 2022 October thla ihsin tuihsun ni tiang kum 3 sungah Suibu peng le a kiangkap raldonak pawl ah khuate, ṭaihne, khuate level in PKK sungtel minung 123 an thi. Hi pawl kom an din hmaisa lai ah hin bom puak ngah ruangah nunnak liamtu an tam. Neta lam ahcun a naivai i do-awknak ah nunnak liam an tam. An umhmun khuarnak ah luhcilh tong in minung pali nunnak petu khal an um. Ram hrang nunnak petu pawl hrangah hngilh lonak caan ser an tuahsak i October ni 6 Thadinchutla pi ni ah tangka 10 hnenah rawl le laksawng dangdang an pek hai. Cuih tlunah nunnak liamtu ralkap sungtel pawl i an sungkua pawl bomnak le thazaang peknak an nei i ralkap i kan neihmi tangka i zir in a dam laimi kan ralkap pawl i sungkua pawl khal pehzom in bomnak pe thei dingin kan zuam ding tin Pakha ṭuanvo neitu in a sim. Myanmar ram minung 60 hnaṭuan an suah. Thailand ram Nakhon Pathom peng Ung Yai ah ummi Myanmar hnaṭuantu bomnak committee, MHAC i case investigation le information officer Ko Zaw Pa i a sim dan ahcun Thailand ram Nakhon Pathom district Ung Yai um Puanthan sithu suainak cehzung pakhat ah dan vek i hnaṭuantu Myanmar rammi minung 60 tlun pawl cu thuhla zianghman um loin dik lo zet in hna an suah hngai i cuih hnaṭuantu pawl i an sunralmi pawl ngah sal theinak dingah kan bawm rero lai. Cehzung lam in thuhla tham hmaisa loin Myanmar rammi pawl cu an ban hai i hnaṭuantu pawl sungah thla 3 in kum 20 tiang hmuhtonnak a neitu Myanmar rammi pawl an tel. Myanmar hnaṭuantu 60 tlun an colhtermi sungah minung 38 in MHAC hnenah bomnak dil in an biak hai. MHAC pawlkom pawl in hnaṭuantu pawl thawn tong aw in thusutnak an nei i Thailand ram hnaṭuannak upare thuhla an rel tlang. Bomnak pe dingah thusutnak tuah in a pehpar awmi hmunram um zung khalah thubuai an thehlut tiah theih a si. Local Labour Protection Office ah hnaṭuantu pawl thawn relkhawmnak tuah dingin hnaṭuan neitu pawl kan ko hai nain hnaṭuan neitu pawl in sanletnak zianghman an neih lo ruangah Thailand upade dan in case kan ong ding. Cutluk tiangin hnaneitu an lung a hak lai thotho a si ahcun hnaṭuantu pawl covo ngah theinak dingah Thailand upadi vekin hnaṭuantu pawl kan dinpi ringring ding. A thawk pek ahcun hi buainak thawn pehpar aw ih thusutnak kan tuah lai ah hnaṭuantu minung 70 tlun an si nain a tak ih thubuai kan tuah ahcun hnaṭuantu minung 38 lawng an ra thleng. A dang pawl cu hnaneitu thawn kom awtu le an ṭih ruang ih tel lotu khal an um. Atu ih ra thleng bomnak ra diltu lakah kum 20 tlun hnaṭuantu pawl khal an tel thu MHAC pawl kom hnen in thei a si. Thluak lam thu theih konak. Minung ih kan thluak hi kan taksa ruangpi hrangah a ṭul tukmi a si. Kan cangvainak le kan thurelnak zaten a control thluh. Nitin kan cangvainak le kan ei in pawl in kan thluak telin kan taksa pumpi damnak hrangah tam zet a bom ruangah kan ralrin zet a ṭul. A hleice in ṭhal caan ah hin thluak lam buainak pawl cu a siatsuah ol cuang. Nisat a luar deuh caan ah kan ei inmi le kan umtlandan kan ralring lo a si len kan nunnak hrang a ṭihnung thei ih a thukte mi thattu vekin silent killer ti ih theihmi stroke tiang a suahpi thei. Stroke natnak a suahtertu le a dinhmun bik cu umtlandan a dik lomi le kiangkap boruak nikhua tikcu le caan a ṭhat lo ruangah thluak thihri cat in thihnak tiang a suahpi thei. Ṭhal caan sungah a cang theimi thil sidan pawl, nisa lak ih rei tuk umnak, thlansuak tuk ruang ih taksa ah tidai khopkham um lonak, thisen malnak, curuangah rin lopin thi a kai thei, thinlung a rangter, rin lopin tluknak pawl an suak ih a cemnetnak ah thluak thihri catnak stroke tiang a cang theimi a si. A hnuailam natnak le ziaza pawl in stroke a suahter thei bikmi pawl cu thisen sang nat neitu pawl, nisa lak ih caan rei tuk hnaṭuantu pawl, zu in tuktu pawl, nisa lak in tlung veten tikholtu pawl, tidai dai in tuktu pawl, nisat tuk lai ah zaanglam a ciarmi puansia thawn hnawt a hmangtu pawl, hi pawl hin a hleice in kan ralrin a ṭul. Thluak thihri cat theinak lam ihsin ziangtin kan kilhim aw cia ding ti a si len, ti tampi in ding, nisat tuk lai ah feh sukso hrial ding, lo thei lo in nisa lak kan feh a ṭul a si len, kawrvar bansau hruh ding, lukhuh khum ding, thawng khum ding, nisat tuk lai ah zu, kuak, tidai dai pawl in hrial ding. Cutin thluak thihri cat theinak stroke nat ihsin kan luat thei ding a si, tiah doctor pakhat in mipi pawl hnenah theih konak a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.